Bu eser, yazar Sibel Özgür tarafından kaleme alınmış olup, tüm bölümler telif hakkı ile korunmaktadır. İzinsiz kopyalanamaz, çoğaltılamaz veya kullanılamaz. Vahai Uyanış Bölüm 4 Nihai Kaza Gecenin sakinliği şehre çoktan çökmüştü. 20 dakikadır arabanın içinde öylece oturuyordu fakat bir türlü cesaretini toplayıp yola çıkamamıştı. Nihayet titreyen elleriyle kontağı çalıştırıp hareket etti ve bütün camları sonuna kadar açtı. Caddelerde tek tük araçlar usulca ilerliyordu. Kimsenin acelesi yok gibiydi. Müşteri görüp durma umuduyla sağ şeritte usulca ilerleyen ticari taksiler, çakarları yanmayan devriye araçları, arabalarını bir tenhaya çekip içen ve alkolün verdiği yetkiye dayanarak hayatın çeşitli konularında saatlerce fikir üreten dar gelirli gençler. Kim bilir nerelerden gelip nerelere giden, içinde ne özlemler, ne umutlar taşıyan koca kamyonlar, tırlar ve daha neler neler. Gaz pedalına biraz daha asıldı. Hızlandıkça açık camlardan giren rüzgarın şiddeti de artıyor ama vücudundaki harareti söndürmeye yetmiyordu. Sırtındaki ağrının giderek şiddetlendiğini hissediyordu. Bedenini bir öne bir arkaya esnetmeye çalıştı. Ne yapsa faydasızdı. Aracın içindeki kuvvetli hava akımı göğsündeki ağrıyı daha da şiddetlendirmişti. Nefes alışları biraz daha sakinleşse de hala normale dönmemişti. Kalp atışları bir hızlanıyor, bir yavaşlıyordu. Müzik biraz olsun rahatlatır diye düşünerek radyonun düğmesine dokundu. Birkaç kanal değiştirdikten sonra tekrar kapattı. Ne yapsa fayda etmiyordu. Bütün olasılıkları tek tek denemiş, geriye yalnızca tek bir şey kalmıştı. Bunu her ne kadar yapmak istemese de her zamanki yerine gitmek iyi bir fikir olabilirdi. Orada olmak, o manzarayı seyretmek, kaybettiği kontrol duygusunu geri verebilirdi ona. Bunun düşüncesi bile iyi gelmişti sanki. Kararını vermişti. Aracını o yöne doğru çevirdi. Gaz pedalına biraz daha asıldı. Şehrin hemen bitimindeki bol virajlı dağ yoluna girdi. Dik rampalarda bir yılan gibi hızla kıvrılıyordu. Oraya çıkarken ilk kez bu kadar hız yaptığını fark etti ama bu şu an düşüneceği en son şeydi. Tek amacı bir an önce oraya varmaktı. Uzunca bir tırmanışın ardından asfalt yoldan ayrılıp toprak yola girdi. Arkasından çıkan tozu dikiz aynasından görebiliyordu. İçini garip bir ürperti sardı. "Ne işin var bu saatte burada?" diye geçirdi içinden. Kendini bir kez daha yalnız, savunmasız ve çaresiz hissediyordu. Araba motorunun sesinden bile rahatsız olacak kadar hassaslaşmıştı. Ağrılarında herhangi bir azalma yoktu. Ama nefesi biraz daha sakinleşmişti. Burada olmak ona iyi gelecekti belli ki. Bunu düşünerek kendini biraz olsun rahatlattı. Yaklaşık 10 dakika daha ilerledikten sonra nihayet yerine gelmişti. Arabasını uçurumun tam kenarına çekti ve kontağı kapattı. Bir an için nefesini tuttu. Çıt çıkmıyordu. O kadar ki hızla çarpan kalbinin sesini duyuyordu neredeyse. Son bir kez derin bir nefes aldı ve içindeki bütün sıkıntıyı bırakırcasına yavaşça verdi. Kalp atışları şimdi normale dönmüştü.
Her şey kontrol altındaydı. Sakinleşmenin verdiği huzurla önünde tüm ihtişamıyla uzanan manzaraya baktı. Şehrin ışıkları sesi tamamen kısılmış bir televizyondaki dans gösterisini anımsatıyordu. Yaşadıkları yormuştu Sahra'yı. Nefes alıp vermenin bir insanı bu kadar yorduğuna ilk kez şahit olmuştu. Bir süre hareketsizce manzarayı seyretti. Bu saatte burada olduğuna inanamıyordu. Sanki bir rüyada gibiydi ama ne olursa olsun bu gece gördüğü kabus kadar ürkütücü olamazdı. Radyoyu tekrar açmayı denedi, vazgeçti. Sessizlik daha cazip gelmişti o an için. Belki de Tunç haklıydı. Biraz dinlenmeye ihtiyacı vardı. Küçük bir tatil iyi bir seçenek olabilirdi. Çocukken gitmeyi çok sevdiği kasabayı düşündü. Bu mevsimde orada olmayı çok seviyordu. Neredeyse her sene gidip birkaç gün kalırdı. Ama son 3 yıldır iş yoğunluğundan dolayı gidememişti. Aldığı terfi üzerine ekstra sorumluluklar yüklemişti. Bu durumdan pek şikayetçi olmasa da artık biraz dinlenmenin vakti ciddi ciddi gelmişti. Rakımın yüksekliğinden dolayı hava buz gibi olmuş, vücudundaki hararet azalmıştı. Üşüdüğünü hissedip ürperdi bir an. Bütün camları kapattı. Her şey normale dönmeye başlamıştı. Bir an için gözlerini manzaradan ayırıp gökyüzüne çevirdi. Dolunay gecenin karanlığını tıpkı bir gece lambası gibi aydınlatıyordu. Ay her zaman gizemli gelmişti sahraya. Biraz da ürkütücü. Belki de tüm bu yaşadıklarımın dolunayla ilgisi vardır diye düşündü. Her ne yaşandıysa yaşanmıştı. Artık her şey normale dönüyordu yavaş yavaş. Bunları unutup hayatına devam etmek istiyordu. Her şey kontrol altına alındığına göre eve dönme vakti gelmişti. Son bir kez manzaraya baktı ve kontağı çalıştırıp oradan ayrıldı. Rahatlamanın etkisiyle tatlı bir uyku çökmüştü Sahra'ya. Bir an önce eve gidip kendini yatağına atmak istiyordu. Her şey normale dönmüştü dönmesine ama içinde hala biraz huzursuzluk hissi vardı. Bunu bir türlü aşamıyordu. Sabah uyandığında bütün bu olanları unutup eski huzuruna kavuşmayı diledi içinden. Biraz uzakta ışıkları görünen köyden başka hiçbir şey yoktu etrafta. Kapanmaya başlayan göz kapaklarına hakim olmaya çalıştı. Bu gece ne kadar çok şeye hakim olmaya çalıştığını düşündü kendi kendine. Gerçekten de oldukça yorucu bir gece geçirmişti. Karanlık ve ıssız yolda ilerlerken aniden arabanın önüne fırlayan bir şey fark etti. Tüm gücüyle frene sonuna kadar asıldı ama her şey için çok geçti. O şey her neyse ona çarpmış ve üzerinden geçip biraz ileride ancak durabilmişti. Bir süre öylece kala kaldı. Dikiz aynasından arkaya doğru bakmaya cesaret edemedi. Belki de yorgunluktan ve uykusuzluktan sanrı görmüştü. Bir sürü şey yaşanmıştı sonuçta. Bu gecenin bir an evvel bitmesini diledi tüm içtenliğiyle. Tüm bunlar birkaç saniyenin içinde olmuştu. Ne arkaya bakabiliyor, ne de arabadan inebiliyor. Öylece duruyordu. Donup kalmıştı sanki. Neydi bu şimdi? Kendini biraz toparlayıp korku içinde dikiz aynasından arkaya doğru baktı. O kadar karanlıktı ki hiçbir şey görünmüyordu. Arabayı tekrar çalıştırıp gitmeyi düşündü. Ama bir şeyin üzerinden geçtiğinden o kadar emindi ki inip bakmaktan başka bir çare kalmamıştı. Aklı ile vicdanı Sahra'dan bağımsız çatışmaya başlamıştı. Bir yanı yeter artık, hadi gidelim derken diğer yanı
"İn de bak neyi ezdiğine," diyordu. Tam her şey yoluna girdi derken olay bir kez daha kontrolden çıkmıştı. En sonunda vicdanı galip geldi. Biraz cesaretini topladıktan sonra yavaşça kapıyı açıp aşağı indi. Araba hala çalışıyordu. Dolunayın ışığından az ileride uzanan bir şeyin varlığını seçebiliyor ama net göremiyordu. Artık emindi. Bir şeyi ezmişti. Kalbi tekrar, bu kez daha hızlı çarpmaya başladı. Biraz daha yaklaştı ürkek adımlarla. İlk bakışta yerde yatanın bir hayvan olduğunu düşünse de biraz daha yaklaştıkça küçük bir insan bedeni olabileceğini fark etti. Bu inanmak isteyeceği son şeydi. Bir an durdu. Arabaya binip oradan kaçmak istedi. Aklı ile vicdanı arasındaki çatışma daha da şiddetlenmişti. Ne yapacaktı şimdi? Bunun cevabını bilmiyordu. Ama bildiği tek şey bir şey yapması gerektiğiydi. Şimdi tam arabayla yerde yatan şeyin ortasındaydı. Geri dönüp arabaya doğru birkaç adım attı. Vicdanı yapma diye bağırdı o an. Durdu. Tekrar geri dönüp yerde yatan şeye doğru ürkek adımlarla yürümeye başladı. Şimdi daha da yaklaşmıştı ama ne olduğunu hala tam olarak anlayamamıştı. Arada kalmışlığın dayanılmaz ızdırabını yaşıyordu. Artık ne olacaksa olsun. Yeter, bitsin bu işkence diye düşündü. Bir karar vermek, hiçbir şey yapmayıp öylece beklemekten iyiydi. İyice yaklaştı. Yanına geldiğinde gördüğü şey karşısında dehşete düştü. Dolunayın ışığında zar zor seçilen şey, yerde yüzüstü yatan küçük bir kız çocuğuydu. Çocukta en ufak bir hareket ya da ses yoktu. Zahra için gerçek kabus şimdi başlıyordu. Ellerini kafasına götürüp saçlarını iki yana çekiştirmeye başladı. Nutku tutulmuş, beyni durmuştu adeta. İyi, kötü, doğru, yanlış, hiçbir şey düşünemiyordu. Yaşadığı şokun etkisiyle bir süre elleri kafasının üzerinde öylece kala kaldı. Ne yaptığını bilmiyordu. Şuurunu kaybetmiş gibiydi. Her şey bitti. Her şey bitti diye tekrar etti birkaç sefer kısık bir sesle. Geri geri yürüyerek arabanın yanına kadar geldi. Arabaya binip kaçmaktan başka bir şey gelmiyordu aklına. Gecenin bir yarısı bir dağın başında yerde yatan bir çocuk cesediyle baş başa kalmıştı. Gerçi ceset miydi ondan bile emin değildi. Çocuk hala hayatta olabilirdi. Tekrar yanına gidip yaşayıp yaşamadığını kontrol etmeyi düşündü ama buna cesaret edemedi. Ölmüş olma ihtimaline katlanabilecek gücü yoktu şu an. Ama hayattaysa da yardıma ihtiyacı olabilirdi. Kaybedecek zaman yoktu. Şimdi hayatının belki de en zor kararını vermek üzereydi Sahra. Yeni doğmuş ve bir kenara bırakılıp unutulmuş, korkmuş, çıplak ve savunmasız bir bebek gibiydi. Bu iş boyunu çoktan aşmıştı. Kesinlikle yardıma ihtiyacı vardı. Hızlıca arabaya oturdu. Panikten titreyen elleriyle telefonu tutmaya çalıştı ama tutamayıp yere düşürdü. "Sakin ol, toparla kendini, her şey yoluna girecek," diyerek sakinleşmeye çalışsa da bu söylediği kendi kendini ikna etmeye yetmiyordu bir türlü. Tekrar eğilip telefonu aldı ve annesini aradı. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra açıldı. Annesi uykulu ve biraz da endişeli bir sesle yanıtladı. "Alo."
Düşüp dizini yaralayan bir çocuğun ağlamaya başladığı andaki o titrek ve çaresiz ses tonuyla cevap verdi Sahra. Anne. Annesi ortada ciddi bir mesele olduğunu hemen anlamıştı. Çünkü Sahra kolay kolay annesini aramazdı. Üstelik de gecenin bu saatinde. Ne kadar endişelense de soğukkanlılığını korumaya çalıştı. Zaten o bu konuda oldukça profesyoneldi. Sakin ol Sahra. Ne oldu anlat bana. Annesinin sesini duyunca kendini daha fazla tutamayıp bağıra bağıra ağlamaya başladı. Yardım et bana anne. Lütfen yardım et. O kadar çok ağlıyordu ki ne dediği doğru düzgün anlaşılmıyordu. Annesi durumun kontrolden çıktığını fark etmişti. Ses tonu biraz daha ciddileşti. Sakin ol diyorum Sahra. Söylediklerini anlayamıyorum. Şimdi sakince tane tane anlat bana. Ne oldu? Kelimeler Sahra'nın boğazında yumruk olmuş, onu boğuyordu sanki. Konuşmak istiyordu ama konuşamıyordu. Birkaç derin nefes alıp devam etti. Bir çocuğu ezdim anne. Arabayla üzerinden geçtim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yerde öylece yatıyor. Hareket etmiyor. Yalvarırım yardım et. Annesi ciddi bir şey olduğunu sezmişti ama bu boyutta bir şey olacağını asla tahmin etmemişti. Durum o kadar ciddiydi ki onu bile aşıyordu artık. O da paniklemeye başladı ama Sahra'ya belli etmemeye çalıştı. Olayın şokuyla uyku sersemliği birbirine karışmıştı. Hemen yataktan çıkıp kendine gelmeye çalıştı. Kafasını bir an önce toparlayıp acil bir çözüm bulması gerekiyordu ama önce detayları öğrenmeliydi. Tüm bunlar olurken Sahra telefonun ucunda annesinden bir umut bekliyordu. Ama henüz bir ses yoktu. İyice paniklemeye başladı. Durumun ne kadar vahim olduğunu yavaş yavaş idrak etmeye başlamıştı. Kriz anlarında pratik ve zekice çözümler bulmasıyla meşhur annesinin bile nutku tutulduğuna göre gerçekten yolun sonuna gelmiş olabilirdi. Kontrolsüz bir şekilde bağıra bağıra ağlıyordu. Tam o sırada beklenen ses duyuldu. Şimdi sakinleş ve beni iyi dinle. Bu ses Sahra'yı biraz olsun rahatlatmıştı. Annesi bir çözüm bulmuş olabilirdi. Hemen kendini toplamaya çalıştı ve tüm dikkatiyle annesini dinlemeye koyuldu. Yanına git. Yaşıyor mu kontrol et. Eğer yaşıyorsa hemen yardım çağır. Düşünmek bile istemediği o soruya gelmişti sıra. Ya öldüyse? Tekrar bir sessizlik başladı. İkisi de konuşmuyor, bu ihtimalin gerçekleşmemiş olmasını diliyorlardı içlerinden. Bu sessizlik araları Sahra'yı iyice germeye başlamıştı. Annesi tekrar toparlandı. Sesi gittikçe sertleşiyordu. Kaybedecek vakit yok. Sana ne diyorsam onu yap. Git ve kontrol et. Sahra'nın şu an annesinin dediklerini yapmaktan başka bir şansı yoktu. Komutanından emir alan bir asker gibi hızlıca indi arabadan. Kan basıncının arttığını hissedebiliyordu. Gidiyordu gitmesine ama neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Aklında sadece tek bir soru vardı. Ya öldüyse? Hayatının en uzun yolunu yürüyor gibiydi. Annesi telefonun diğer ucunda bekliyor. Bir yandan kötü ihtimalin gerçekleşmesi durumunda yapılacakları aklından geçiriyordu. Sahra çocuğa gittikçe yaklaşıyor, yaklaştıkça nefesinin şiddeti artıyordu. Büyük an gelmişti. Birazdan kaderini belirleyecek sorunun cevabını alacaktı. Küçük kızın yanına geldiğinde durdu, yavaşça eğildi. Deli gibi titreyen ellerini kızın siyah saçlarının örttüğü boynuna doğru götürdü.
Saçları kenara doğru itti. Yüzünü hala göremiyordu. Görmek de istemiyordu zaten. Şu an istediği tek şey küçük kızın hayatta olmasıydı. İşaret ve orta parmağını birleştirerek kızın şah damarının üzerine yerleştirdi. Nefesini tuttu ve hayatının en zor bekleyişine başladı. Aynı şey annesi için de geçerliydi. Nefesini tutmuş, kızından gelecek haberi bekliyordu. Birkaç saniye boyunca dünyadaki tüm sesler susmuştu Sahra için. Bekledi, bekledi. Küçük kızda hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Ölmüştü. Bir kere daha denedi Sahra. Bir kere daha ve bir kere daha. Faydasızdı. Aniden çığlık atarak geri çekildi. Ölmüş anne, ölmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Bitti. Her şey bitti. Sahra dağılmıştı. Şuursuz bir şekilde bir o tarafa, bir bu tarafa gidip geliyor, delirmiş gibi ağlıyordu. Şimdi ıssız bir dağın başında bir cesetle baş başa kalmıştı. Yerin dibine girmeyi ya da buhar olup gökyüzüne uçmayı diledi içinden. Ama ne yapsa faydasızdı. Olan olmuştu bir kere. Bundan kaçış yoktu artık. Bu noktada annesi hemen devreye girdi. Sahra, duyuyor musun beni? Kendini biraz olsun toparlamaya çalıştı. Duyuyorum, dedi Sahra. Şu an annesine güvenmekten ve onun talimatlarını yerine getirmekten başka çaresi olmadığını çok iyi biliyordu. Bu işin içinden kendi kendine çıkması imkansızdı. Şimdi beni çok dikkatli dinleyecek ve dediklerimi harfiyen yapacaksın. Anladın mı? Anladım. Neredesin sen şu an? Dağ yolundayım. Kızının bu saatte ıssız bir dağın başında ne halt yediğini sormak şu an aklına gelecek son şeydi. Kimse gördü mü seni? Kim var etrafında? Hayır, kimse görmedi. Kimse yok etrafta. Çok ıssız bir yerdeyim. Sadece ileride küçük bir köy var ama uzakta. Kimsenin görmediğine emin misin? Evet, çok korkuyorum anne. Lütfen bir şeyler yap. Tamam, sakin ol. Hiç yakışmıyor sana bu haller. Toparla artık kendini. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Sanki az önce birini öldüren kızı değilmiş gibi konuşuyordu. Şimdi onu kucakla ve arabaya koy. Sahra artık aklını kaybettiğini düşünmeye başladı. Yanlış duymuş olmalıydı. Annesi böyle bir şey söylemiş olamazdı herhalde. Öyle olmasını diledi ama annesinin kendini tekrar eden cümleleri az önce duyduklarının acı bir gerçek olduğunu doğruluyordu. Dediğimi duydun mu Sahra? Kucakla ve arabaya koy. Üzerini görünmeyecek şekilde ört. Arkada herhangi bir iz bırakma ve bir an önce ayrıl oradan. Yapamam. Kucağıma alamam. Neden yapayım bunu? Ölmüş zaten. Sahra, beni çıldırtma. Al şunu kucağına ve kimse seni görmeden ayrıl oradan. Kaybedecek vakit yok. Acele et. Annesinin yükselen sesi Sahra'yı harekete geçirdi. Başka seçeneği de yoktu zaten. Telefonu cebine koydu, eğilip küçük kızı kucakladı. Enerjisi iyice tükenmişti. Çocuğun kas katı kesilen ve ağırlaşmaya başlayan vücudunu kaldıracak gücü kalmamıştı. Bir de üzerine dayanılmaz sırt ağrıları eklenince cesedi kaldıramadı ve tekrar yere bıraktı.
Gücünü toparlayıp bir kez daha denedi. Bu kez olmuştu ama arabaya kadar olan birkaç adımlık mesafe gözüne kilometreler gibi geliyordu. Bu yaptığına inanamıyordu. İşler nasıl bu noktaya gelmişti? Daha birkaç saat öncesine kadar şöminenin başında şarap içerken şimdi ıssız bir dağın başında kucağında bir çocuk cesedi taşıyordu. Üstelik kendisi öldürmüştü. Nasıl bir kabustu bu? Arabaya yaklaştı. Cesedi yere bırakıp arka kapıyı açtı. Son kalan gücünü de toplayıp bir kez daha kucakladı ve arka koltuğa yatırdı. Bagajdaki battaniye geldi aklına. Hemen alıp kızın üzerine örttü. Tam arabaya binecekken aklına annesinin komutları geldi. Geride iz bırakma. Geri dönüp telefonun ışığını yaktı ve iyice kontrol etti. Hiçbir şey yoktu. Ne bir eşya, ne bir damla kan. Hızla arabaya döndü ve telefonun hoparlörünü açtı. Arabadayım anne. Söylediklerimi yaptın mı? Ne dediysen hepsini yaptım. Şimdi in ve arabanın etrafını kontrol et. Çarpmaya dair herhangi bir iz var mı bir bak. Eğer yolda polis durdurursa park ederken çarptım, henüz yaptıramadım diyeceksin. Çocuğu sorarlarsa da benim çocuğum arka koltukta uyuyakaldı dersin. Anlaşıldı mı? Zahra bir kez daha indi ve elinde fenerle arabanın etrafında bir tur attı. Kazaya dair hiçbir iz yoktu. Her şey yerli yerindeydi. Bu Zahra'yı biraz şaşırtmıştı. Oldukça sert çarptığını hatırlıyordu. Ama şu an bunların hiçbir önemi yoktu. Tekrar arabaya bindi ve kapıları içeriden kilitledi. Birazdan arka koltukta bir cesetle yolculuk yapacağına gerçekten inanamıyordu. Annesi hala hattaydı. "Çıktın mı yola?" "Çıktım." Sahra bir katil olduğu fikrini henüz idrak edemese de olayın ilk şok anlarına göre şu an biraz daha toparlamıştı kendini. "Şimdi ne olacak anne?" "Şimdi doğruca eve git ve sitenin otoparkında beni bekle. Ben gelene kadar sakın arabadan çıkma. Dikkat çekmemeye çalış. Ben şimdi yola çıkıyorum. En fazla 2 saat sonra oradayım." Annesinin şehriyle yaşadığı şehir arasında 1,5 saatlik mesafe vardı. Annesi telefonu kapatır kapatmaz hemen yola çıktı. Sahra, krizler geçirerek tırmandığı dağ yolundan bir çocuk cesediyle iniyordu şimdi. Bir yandan ağlarken diğer yandan titreyen dudaklarından yalnızca tek bir cümle dökülüyordu. "Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim." Yol boyunca tedirgindi. Sanki dışarıdaki herkes durumu biliyormuş gibi hissediyordu. Şimdi ne olacaktı? Annesinin aklında ne vardı? Bunlarla ilgili en ufak bir fikri yoktu. Tek yaptığı annesinin talimatlarını yerine getirmekti. Başka hiçbir şey düşünemiyordu. Oturduğu siteye geldiğinde arabasını otoparkın en tenha köşesine çekti. Bir çocuk cesediyle yaklaşık 2 saati aynı arabanın içinde geçireceği fikri Sahra'yı dehşete düşürüyordu. Sonra bir umut kırıntısı düştü aklına. Belki de titreyen parmakları onu yanıltmıştı. Belki de çocuk hala hayattaydı. Bu ihtimalin gerçek olması için canını verirdi şu an. Geriye doğru dönüp son bir umutla elini çocuğun boynuna götürdü. Yüzünü hala görememişti. Görmek de istemiyordu zaten. Nasıl bakacaktı ki yüzüne? Boynuna temas ettiği anda içi dehşetle ürperdi. Çocuğun bedeni buz gibi olmuştu. Herhangi bir hayat belirtisi yoktu. İşte ağlama krizi yine başlıyordu. Hayal kırıklığını ve çaresizliği iliklerine kadar hissediyordu şu an. Bulmaya çalıştığı sadece bir teselli kırıntısıydı
Ama bu ihtimal de sonsuza dek yok olmuştu artık. Ama benim suçum değil ki. Birden önüme atladı. Bulduğu hiçbir bahane acısına teselli olmuyordu. Hem çoktan ok yaydan çıkmıştı. Olayın üzerinden neredeyse 1 saat geçmişti. Günaha karışmıştı bir kere. Üstelik suç ortağı da annesiydi. Artık geri dönüşü yoktu. Tüm bunları düşünürken stresten parmaklarının derisini yolduğunun farkında bile değildi. Saate baktı. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Annesi yaklaşmış olmalıydı. Hayatta birçok kez çaresizlik hissetmişti ama bu denlisini hiç yaşamamıştı. Bundan sonra olabilecek felaket senaryolarını bir bir geçirdi aklından. Hepsi de birbirinden berbat, onlarca felaket senaryosu. Sonunda annesinin arabası göründü. Ağlamaktan ve düşünmekten perişan halde yapıştığı koltuğundan doğruldu. Annesi hemen yanına park etti. Hızlıca arabadan inip Sahra'nın arabasının arka kapısını açtı. Küçük kız koltukta boylu boyunca yatıyordu. Çocuğun saçlarını elleriyle itip yüzüne baktı. Sahra'nın tüm dikkati annesinin yüz ifadesindeydi. Onun soğukkanlılığına çok alışkındı fakat bu kadarına ilk kez şahit oluyordu. Sonuçta her gün birlikte ceset saklamıyorlardı. Annesinin mimikleri de acı gerçeği onaylıyordu artık. Başları büyük beladaydı. Annesi talimatlarını bir bir sıralamaya başlamıştı. Sahra ise programlanmış bir robot gibi onlara uyuyordu. Hemen in ve benim arabamın arka kapısını aç. Sahra hızlıca indi ve kapıyı açtı. Annesi cesedi kucaklayıp kendi arabasının arka koltuğuna yatırdı ve üzerini örtüp hızlıca Sahra'nın arabasının etrafında birkaç tur atarak kazaya dair bir iz olup olmadığını kontrol etti. Hiçbir iz yoktu. İşi bittikten sonra talimatlarını sıralamaya devam etti. Arabanın kapılarını kilitle ve benimkine geç. Annesi direksiyona geçti ve sessizliğe büründü. Arabayı çalıştırıp yola çıktı. Ellerinde en ufak bir titreme yoktu. Her şey kontrol altındaydı. Annesinin bu soğukkanlı tavırları Sahra'yı biraz olsun rahatlatırken bir yandan da rahatsız ediyordu. İnsan olan hiç kimse böyle bir olay karşısında bu kadar kayıtsız kalamazdı. Bu kadar serin kanlı olmayı nasıl başarabiliyordu? Araba şehrin çıkışına doğru ilerlerken hava yavaş yavaş aydınlanmaya başlamıştı. Ne annesinden ne de Sahra'dan çıt çıkmıyordu. Ağzını açacak ne gücü ne de cesareti vardı. Sonunda sessizliği annesi bozdu. Köyden kaçmış olmalı. Sahra'nın dağılmış zihni söylenenleri algılayacak durumda değildi. Anlamadım. Kız diyorum, köyden kaçmış olmalı. Yakında bir köy var demiştin, değil mi? Evet, ama uzaktaydı. Gecenin o saatinde neden kaçsın ki? Senin gecenin o saatinde orada ne işin vardı peki? Bence önce bunu sorgulamalıyız. Ama şimdi hiç sırası değil. Şu işi bir halledelim. Bunu seninle ayrıca konuşacağız, dedi annesi hiddetle. Sahra daha fazla dayanamadı. Hangi işi halledeceğiz? Nereye gidiyoruz anne? Annesi cevap vermedi. Şehir geride kalmış, hava biraz daha aydınlanmıştı. Araba ıssız orman yolunda ilerlerken annesi bir an durdu. Asfalt yoldan ayrılan 2 tane yol vardı. Hangisinden gideceğini düşünüyordu muhtemelen. Belli ki Sahra'nın korktuğu başına geliyordu. Annesi sağdaki yoldan gitmeye karar verdi. Araba şimdi toprak yolda ilerliyordu. Sahra bu kez yan taraftaki aynadan görebiliyordu arabanın ardında bıraktığı tozu. Yol o kadar bozuktu ki muhtemelen uzun yıllar boyunca buradan hiç kimse geçmemişti.
Zaten etrafta en ufak bir hayat belirtisi de yoktu. Ne bir hayvan, ne bir insan, ne de bir kulübe. Bir süre daha ilerledikten sonra durdular. "Burası iyi," dedi annesi Sahra'ya dönerek. "Ne için iyi?" "Buraya gömeceğiz." Sahra dehşete düşmüştü. Kanının donduğunu hissediyordu. Başı dönmeye, midesi bulanmaya başlamış, kendini iyice kaybetmişti. "Hayır, hayır yapamam. Ben gömemem. Ben yapamam." Yine ağlamaya başlamıştı. Annesi sesinin tonunu daha da sertleştirdi ve Sahra'nın yüzünü iki elinin arasına aldı. "Bana bak Sahra, yüzüme bak. Kendine gel artık. Ne olduysa oldu. Şu an bunu sorgulayacak vakit yok. Farkında mısın bilmiyorum ama başın büyük belada. Beni de bulaştırdın bu pisliğe. Şimdi öncelikle bu cesetten kurtulmamız lazım. Gerisini sonra düşünürüz. Bunu yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Hayatını mahvetmene izin veremem. Ömrünün geri kalanını hapiste çürüyerek mi geçirmek istiyorsun? Hayır, buna izin vermeyeceğim. Nasıl bu kadar dağılırsın? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Bana güven. Her şey kontrol altında. Toparla kendini ve bana yardım et. Şu işi bitirip gidelim buradan." Annesinin kurduğu bu uzun cümlenin tek bir kelimesini dahi idrak edemiyordu. İyice afallamıştı. Bakışlarını annesinin gözlerine kilitledi. Annesi ne kadar aksini savunsa da hiçbir şey kontrol altında falan değildi. İş iyice çığırından çıkmıştı. Şu an için başka bir seçenek yoktu. Annesinin talimatlarına uymak zorundaydı. Başını onaylar şekilde salladı. Annesi hızlıca arabadan inip bagaja yöneldi ve önceden koyduğu kürekleri çıkardı. Birini sersemlemiş şekilde kendisini izleyen Sahra'ya uzattı. Sahra titreyen elleriyle küreği aldı. Bu yaptıklarına gerçekten inanamıyordu. Son bir umutla yalvardı Tanrı'ya. "Tanrım, eğer bu bir kabussa uyanayım artık. Yalvarırım." Annesi hızlıca gözleriyle etrafı taradı. Cesedi gömmek için en uygun yeri seçmeye çalışıyordu. Gözüne kestirdiği bir noktaya doğru yöneldi ve elindeki küreği tam o noktaya batırarak emrini verdi. "Burası. Buraya gömeceğiz." Sahra dehşet içinde annesini seyrediyordu. Acele etmeleri gerektiğinin artık o da farkındaydı. Kaybedecek vakit yoktu. Annesinin yanına geldi. "Hazır mısın?" diye sordu annesi. Onaylar şekilde başını salladı. Birlikte annesinin gösterdiği noktayı kazmaya başladılar. Sahra'nın ağlama nöbetleri yine başlamıştı. Ama bu sefer sesi çıkmıyor, yalnızca gözlerinden yaş süzülüyordu. İkisinden de çıt çıkmıyordu. Annesi arada bir göz ucuyla Sahra'ya baksa da o hiçbir şeyin farkında değildi. Şuurunu kaybetmiş gibi sadece kazıyordu. Sanki kendi mezarını kazıyormuş da birazdan içine girecekmiş gibi hissediyordu. Ortalık artık iyiden iyiye aydınlanmıştı. Sahra bir ara kafasını kaldırıp etrafı kontrol etti. İnsan şöyle dursun, kuş bile geçmiyordu neredeyse. Bir yer nasıl bu kadar ıssız olabilirdi? Kürek seslerinden başka hiçbir ses yoktu etrafta. Gücü o kadar tükenmişti ki hareketleri iyice ağırlaşmaya başladı. Bayılacak gibi hissediyordu. Annesinin sesiyle kendine geldi. "Bu kadar yeter." İşte en zor kısmı gelmişti. Son bir kez annesinin gözlerine baktı. Köprüden önceki son çıkışın önünde duruyor gibi hissetti. Fakat annesinin gözlerindeki kararlılığı görünce umutsuzca başını eğdi. Annesi kazdıkları çukurdan çıkıp arabaya yöneldi.
Sahra çukurun içinden annesini seyrediyordu. Açık kapının aralığından yalnızca annesinin yüzünü görebiliyordu. Eğilip çocuğun yüzünü ve saçlarını okşadığını fark etti. Bu onu biraz şaşırtmıştı. Merhamet duygusu kabarmış olabilir miydi? Annesi çocuğu battaniyeye iyice sarıp kucağına aldı ve tekrar çukurun yanına geldi. Eğilip cesedi Sahra'ya uzattı. Tut şunu. Sahra cesedi kucakladı. Tuhaf bir his sardı içini. Sanki bir parçasını kesmiş de onu gömüyormuş gibi. Annesi tekrar çukura atladı ve cesedin bir ucundan tutup kafasıyla da Sahra'ya diğer ucundan tutmasını işaret etti. Sahra yavaş hareketlerle talimatları yerine getirdi. Cesedi yerleştirdikten sonra önce annesi çukurdan çıktı, çıkmasına yardım etmek için de elini Sahra'ya uzattı. Sahra öylece durmuş, battaniyeye sarılı cesede bakıyordu. Orada kalıp onunla birlikte gömülmek istiyordu adeta. Bu saatten sonra yaşamının bir anlamı kalmamıştı onun için. Annesi sabırsızdı. Hadi Sahra, vedalaş ve ayrıl artık. Daha fazla zaman kaybetmeden gidelim buradan. Vedalaş ve ayrıl mı? Ne garip bir cümle. Neyin vedasıydı bu? Hayattan kopardığı ve yüzünü bile görmediği küçücük bir çocuğu, Tanrı'nın bile unuttuğu bu ıssız yerde, toprağın metrelerce altına gömüyordu. Onunla nasıl vedalaşabilirdi ki? Ne diyecekti? Sahra'nın bu hareketsizliği annesini daha da çileden çıkarıyordu. Hadi diyorum Sahra, akşama kadar bekleyemeyiz. Sahra çaresizce kafasını yukarıya çevirdi. Annesinin uzanan elini kavradı ve çukurdan çıktı. Her şey bitmişti onun için. Umutlarını, hayallerini, geleceğini, hayatını ve en önemlisi de masumiyetini o küçük kızla birlikte bu çukura gömüyordu. Toprağı kendi üzerine atıyordu sanki. Daha dün 27. kattaki lüks ofisinde Katarlı iş insanlarıyla üst düzey bir toplantı yaparken bugün bu ıssız yerde ceset gömüyordu. İnsanın hayatı bir gecede nasıl bu kadar değişebilirdi? İşler nasıl bu noktaya gelmişti? O artık bir çocuk katili, annesi ise suç ortağıydı. Artık tüm masumiyetini kaybetmişti ve bundan böyle hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Mezarı doldurduktan sonra bir an durup annesine baktı ve dua ettiğini gördü. Kendisi de etmeyi düşündü ama o an kafasının içinde bir ses yankılandı. Sen dua etmeyi bile hak etmiyorsun Sahra. Kendini duayı ağzına alamayacak kadar kirlenmiş hissediyordu. Güzel olan hiçbir şeyi hak etmediğini düşünmeye başlamıştı. Bir an önce ayrılmak istiyordu oradan. Annesi duasını bitirdi ve Sahra'ya döndü. Gidelim artık. Arabaya binip hareket ettiler. Sahra düşüncelere dalmaya çoktan başlamıştı bile. Nasıl bir hayat bekliyordu onu? Araba toprak yolda uzaklaşırken yan taraftaki aynadan son bir kez mezara baktı. Her şey anlamını yitirmiş, renkler daha da solmuştu artık. Her insan günahkardır ama bu kadarı fazla diye geçirdi aklından. Yan gözle annesini süzdü. Büyük bir belayı ustaca savuşturmanın verdiği gurur vardı sanki yüzünde. Sahra'nın böyle düşündüğünü hissetmiş olacak ki yaptığını haklı çıkarmak için kendini savunma ihtiyacı duymuştu. Başka seçeneğimiz yoktu Sahra. Ömrüm boyunca hayatının mahvoluşunu izleyecek değildim. En doğru olan buydu. Hepsi senin geleceğin için. Gelecek mi? Ne geleceği?
Benim için gelecek diye bir şey yok artık diye geçirdi içinden. Annesi devam etti. Şimdi seni eve götürüyorum. Eşyalarını toparlayıp bana geliyorsun. Şu haline bak. Fena dağıldın. Kendini toparlayana kadar benim yanımda kalacaksın. Beraber olursak daha kolay atlatırsın. İş yerinden de izin al. Gerekirse ayrıl. Bu halde işe falan gidemezsin. Sahra, olumlu ya da olumsuz bir tepki verebilecek durumda değildi. Pili tamamen bitmişti. Duydun mu beni Sahra? Nasıl olsa artık her şey kontrolden çıkmıştı. Annesinin baskıcı sorularını ve emirlerini savuşturmak için cılız bir tonda yanıt verdi. Tamam,